Kalau kamu pernah dengar suara kayak hantu nangis di danau, jangan lari dulu. Ini bukan genderuwo, bukan siluman, dan bukan mantan yang belum move on. Ini Borong Loon atau Gavia Immer spesialis suara horor level film thriller. Nggak cuma suara, dia juga jago nyelam sampai 60 meter. Apakah dia ninja air? Nggak juga. Ini cuma burung dramatis yang hidupnya kayak podcast horor. Gavia Immer, si vokalis danau yang kerjaannya ngaung-ngaung nggak jelas.